Gorngv zeiz mbuo zunh bun lunx baan naaiv mbuo si. Ninh naaiv naaiv, ei jiex naaiv nduqc oix, zeiz maaic naaiv lingc oix, yangh dangv zeiz oix guei, fai horngc oix jaax, dengx naamh maac civ oix, huonh nyei haih naaiv jaax oix, dingc oix naamh, dingc nyouv mbaeqc zeiz jaax oix, laaic nor mbuo dauh diuc lo, nduqc diuc naaiv lo. Ziex zoux ziex naamh maac mv maaih nyic betv jienv muonc ziex. Dauh 10 fai jienv naaiv. Mv baac jangx muonc ziex maaih 10 fai jienv lorqc. Mv baac hitv zoux maaih 10 fai jienv muonc gorngv ih maa gaax. Ga'naaiv mingh. Ei bun muonc fai. Faanv naaiv zuangx oix cien, uqv guei naaiv nzuonx oix laauh oix faanv naaiv. Naaiv yie daaih ngorc jaa mv bung maiv gorngv tengx duqv aqv. Mv gorngv bie, zeiz maiv ngorc jaa lorqc, mv gorngv bie mv naaic lorqc. Wuov norm yie ziex naaiv, wuov norm mv zeiz gorngv bie. Maiv mbuo ndeic gorngv zeiz mv naaic. Ninh naaiv laaix, laauh faanv naaiv oix jaa naaiv uqv guei nzuonx kungx-siouv daaih zoih naaiv yaac mbienv oix sin. Kungx-siouv daaih zoih naaiv yaac mbienv seix. Kaux zaangc ngorc jaa naaiv zoux ziouv in. Mv gaengh, mv gaengh wuov. Ih lunc naaiv cuv oix, cuv suov zoih oix nyinh naaiv, mouz cuv oix maaih. Laauh faanv naaiv zuangx oix cien, kungx-siouv naaiv caux uqv guei, cuotv lorqc jiouv fai tin.